Kuv niam hlub peb yeej tsis yog hais tias yuav hlub tus nws yug es tseg ib tug. Tag nrho peb cov nus muag peb coob coob ntsaws nkaus vaj ntsaws tsev los kuv niam yeej hlub peb txhua tus li na. Twb tsis tas tias yog peb xwb, peb cov phooj cov ywg tej me nyuam zej zog los Meskas hais tias cov neighborhood kids tuaj txog los tuaj txog kuv niam lub vaj lub tsev los kuv niam yeej ua mov tos, kuv niam yeej hu, rau qhov ib txwm mas kuv niam yeej tsis yog ib tug neeg uas hais tias yus cov phooj ywg tuaj yus nyob dub muag txig los yuav tsis hais lus na. Leej twg tuaj txog kuv niam lub tsev ces kuv niam lub suab nthe ua ntej, ua tuaj los no. Tau ob peb hnub no kuv xav xav rau kuv tus kheej hais tias yog hnub no kuv tuaj kuv muaj ib lo lus yuav qhia txog kuv niam, kuv yuav xaiv lo lus twg. Meskas hais tias, if I could choose one word to describe my mother, what would that word be? Kuv xav xav mus xav los kuv tias lo lus uas kuv yuav xaiv piav txog kuv niam, qhia txog kuv niam ces yog lo lus hais tias sov siab los yog heartwarming. Rau qhov hais tias kuv niam mas yog ib tug neeg uas sov sov siab. Nws mus txog leej twg lub vaj lub tsev ces lawv lub vaj lub tsev sov. Txawm hais tias yus yuav nyob tsev loj npaum cas, plaub tsib rau xyoob los kuv niam lub suab ces yeej nthe nrov thoob lub tsev na. Yog tsis yog kuv niam lub suab ces yog kuv niam lub xov tooj, kuv niam lub xov tooj saib Facebook thiab YouTube mas dom tshaj plaws. Tab sis mas ob yam ntawd yog ob yam uas sov siab tshaj plaws, vim rau qhov hais tias hnov kuv niam lub suab, hnov kuv niam lub foos, ces qhia tau hais tias kuv niam tseem muaj txoj sia nyob. Yus hnov ces ntsia los yus pom yus niam, yus hnov yus niam lub suab, hnov kuv niam lub xov tooj, paub hais tias tag kis kuv hu ces kuv niam yuav teb. Hnub no tsis muaj kuv niam lub suab, tsis hnov kuv niam lub xov tooj, nyob tsev los tsev tsis sov. Thaum kuv niam tseem nyob ces yus nyob los zoo nkaus ntiaj teb xis xis nyob. Kuv niam tsis nyob los zoo nkaus li ntiaj teb tsis xis nyob, tsoo tshaij, ntiaj teb txias to. Yog vim rau qhov hais tias yus ua neej laus laus li no yus twb tsis xav txog hais tias yus niam yus txiv, kuv niam tiv thaiv peb ntau npaum cas npaum li cas, yuav tshaib yuav noj los kuv niam ua rau yus noj. Laus txij li no los muaj mob, kuv niam twb tseem nrhiav tshuaj. Thaum kuv niam tseem nyob mas yus mob los yus tseem hu mus xov tooj hais tias seb puas muaj tshuaj, puas paub tshuaj. Zaum no tsis muaj kuv niam, tshaib plab, nroo mob, muaj mob los yus kawg yoog yus tus tshaib, yoog yus tus mob hnub dhau hnub xwb. Kuv niam, txawm hais tias hnub no koj tau tso peb tseg los, tu tu siab los ntshe yuav zoo siab ib qho hais tias koj tsis muaj mob muaj nkeeg.